はい。Final Fantasy 15. Let's continue. ということでですね、Final Fantasy 15、続きをプレイしていきたいと思います。まあ、前回はモグチョコカーニバルですね。随分楽しかったですね。うん。でね、モグチョコカーニバルちょっと言い忘れてしまったんですけれども、スナップショットコンテストテーマ、第1回、応募期間はですね、1月24日から、2月の6日月曜日まで、なので、ゲーム内でですね、スナップショットを撮って、応募することができます。で、もしそれがですね採用されたら、なんと本編にですねそれが出るということになっているそうです。 So I totally forgot to tell you this but yeah, in the Moogle Chocobo Carnival, I know that you guys took some photos under the carnival, but also there is a contest. So during journey 24th to February 6th, you'll be able to join that and submit your photos from the official website. And then if they really liked it and if it gets accepted,I heard that your photo will be included in this game. So, please join that as well. はい、では行きましょう。On the last game, I think I left off fishing. でね、前回ね、確かシーラスかなんかを釣ろうとしてたんですけど、全然釣れなくてっていうところで終わってたと思うんですが、無事釣れました。And I was able to fish the sea bass for the cat, so I'm gonna give it to Monica. でね、モニカですね。に、お疲れ様です。では、すぐにお作りしますね。よろしく頼む。私、猫が好きなんです。オートでは3匹飼っていたんですよ。すげえな。はい。こうして料理を作っていると、とても懐かしい気分になります。それではお待たせしました。その子の口に合うといいのですが。早い。何もしてない。腹ペコ猫のごちそう。はい。猫にモニカの猫マンマを与える。猫マンマか。So yeah, I got Monica cooked me the cat food, so I'm gonna give it to the cat.確か猫はですね、裏手に、灯台の裏かな。 Is it back of this house or back of the, the lighthouse? The lighthouse. で、あとはですね、前回植えたキャロットですね。 And also I have planted the seed, so I'll be able to collect those. 収穫する。はい。カエムキャロット5つゲットしました。Alright, so I have received 5 カエムキャロット。ここは君たちの畑かい？そうだけど。はい。あんたは？なあ、失礼。私はトニー。レストランをやっててね。上質な野菜を探してるんだ。この畑ならきっといい野菜が育つ。どうだろう？ここの野菜、売ってはもらえないかな？おお。レストランオーナー等に希少品カイムキャロットを引き取ってくれます。取引数に応じて特別なアイテムに交換してくれます。 So this guy just came up to me and said is this your farm? And I said yeah. And he said he owns a restaurant. Tony, this guy's name is Tony. He owns a restaurant and he said it seems like in thisplace, there's a lot of good crops growing, so can you sell it to me? So, I'll be able to sell the carrots. ほい。おお。なるほど、いいですね。So for 5 carrots, so I have 5 carrots, and if I sell 1, I will receive 500 gil.And if I sell 2, I'll be able to receive Uruatoberry. Uruatoberry. Some kind of berry then.
Or if I sell 3, I'll be able to receive some car equipment or car items. If I sell 4, I will receive a weapon. これはね、武器でしょ。I should go for the weapon, right? Wait. はい。交換します。うん。いい野菜だね。アブソーブ。これなら、アブソーブ。客やシェフも喜ぶよ。また買い取らせてもらうから、余った野菜があれば言ってくれ。ほー。I received a shield. 盾か。おー、あったあった。This one.オートの技術で作られた特殊な盾、敵を倒したときエレメントを吸収できる。はあ、あんま使えない。あ、弱It's weak. It says、this is a special shield which was made in the、kingdom and、when you、destroy, when you beat an enemy、you'll be able to receive、absorb、the elements、あんまりいらないですね。 Yeah, it's not too, well, it's okay, I guess. And Tony just said、offer me that if there's any more、carrots or、vegetables、please talk to me and I will be more than happy to buy it from you. いい土だね。おいしい野菜が取れそうだ。ああ、なるほどね。また買い取らせてもらうから、余った野菜があれば言ってくれ。種まきする。Okay. I can plant more. はい。So I could plant more. And if I go to a hotel or a camp somewhere and stay one night, I think I'll be able to collect the veggies here. なるほどね。ああ、そうだ。猫猫。Totally forgot about the cat. あのね、シーバスもね、ほんと苦労したんで、全然釣れなかったんですけど、道具変えました、それで。And it was very hard for me to、fish the sea bass. And it was almost impossible. すげえうまそうに食う。I, actually, looked for a new rod. Wait. That's completed. はい。そうだな。腹ペコ猫のごちそう。まあ、考えとく。天井の宝玉。ああ。いいですね。猫かわいい。僕はね、猫派ですね。断然。はい。ということで、ストーリーをね、進めましょうか。はい、またいいの持ってきたじゃねえか。よし、こいつ用の部品を集めてこい。ほう、熟練技師の指導は機械の武器を改造することができる。改造に必要なスパイクアーマーを調達し、アブソーブシールドを強化してもらおう。指導の改造はクエストで討伐依頼をしながら待とう。はい。So, I guess, I should be getting、a spike armor. I should give him the spike armor to upgrade the、absorb shield that I just received. で、先ほどね、ゲットしたシールドなんですけども、スパイクアーマーがあれば、まあ、強くできるってことですね。はい。はい。upgrading the absorb shield. はい。持ってるかな？ああ、I already have the spike armor.Okay. よし、終わったら連絡するぜ。おお。お、I have the needle of the cactus, so I can also upgrade the auto bowgun. ああ、これもできますね。じゃあ。よし、楽しみに待ってな。おおお。ナイス。お、これもだ。ああ、サーキュラーソー。よし。今ゲットしたものばっかりですね。ナイス。おお。Any more? よし。楽しみに待ってな。おお、やった。どうしようかな。なんかこのまま進めるともらえないので、If I go and go to this other land or this other area,
probably I won't be able to get it from Sid, so I'm gonna go camping. ここ寝れるかな? Maybe I could stay here? Hello? おかえり. ダメなの? まだまだ不便なんだけど、 気に入ってきちゃった。 はい、じゃあいいです。 行ってらっしゃい。 I thought I could stay here for the night. これベッドワークあるけどな。 ベッドマークがあっても寝れないと。 There's the bed icon, but I can't sleep here. Well, that's okay. じゃあ、いくつ。あ、そうだね。ちょうどね、一晩寝ればね、また、カエムキャロットもね、収穫できてね、またちょっと別のものと交換できるかもしれないんで、ちょっとね、検証もね、してみたいですね。 またね、武器を選んだらどうなるのかっていうのもちょっと知りたいですよね。 And also, if I sleep overnight, I'll be able to collect the Kaemu carrots. So I should be checking if it's possible to receive something different than the shield that I just received. あれないぞ? No trailer? 困ったなあ。ああ、こっちか。ここだ。じゃあ一回ね、ここまで行きますか。Wait, auto drive. Can I like fast travel? No. はい。じゃあいいですよ、ここで。はい。準備はできているか。あ、行こうか。 ノクト、あそこの宿に泊まらない？なんかあんのか？夜は危険がいっぱいだから、今日はそろそろ休もうよ。休みますけど、そこに向かってるんです今。大丈夫だろう。このまま進むぞ。はあ？本当に大丈夫かな？あんま心配するとハゲるぜ。うるさいな、おじさんに言われたくない。おい、誰がおっさんだ。 Well, Prompt just suggested it's getting late, so let's stay in a hotel or something. Which, that's what I'm trying to do, so. You know, sometimes they do some such thing like that, so it's kind of weird. Alright, here. And sometimes it's really frustrated when you're trying to go to a certain point, the car stops at a place where you don't want to stop. I mean, like in the middle of the tunnel or something. でね、このゲームちょっとね、あれっていう時があるんですよね。 目的地を設定して、ここにどこどこに行きたいっていうのがあるんですけど、実際はなんかね、こう全然関係ない、なんかトンネルかなんかで、ね、止まったりとかするっていうね、結構軽いなとこあるんですけど、まあまあまあ、しょうがないのかなっていう感じますね。その辺の調整がちょっと、まあできてないのかなっていうのもあるんですけど、まあ、そのうちね、こういったゲームもね、良くなっていくと思うので、まあ、次回。 次回って言ってもあれですね。また10年後になるかもしれないですよね。ファイナルファンタジー16をね。まあまあでもね、どんどん良くなってると思いますんでね。どんどんね、期待したいですね。こういったシリーズはね。はい。今日はここまでにしたらどうだ。今日は野宿ってことで。 何にしようかな。おお、作れる。
じゃあみんなにもぜひね食べていただきましょう。ムーグルチーズケーキ、はい、すごいな。でも、うん、明日の朝なんだけど、ちょっと付き合ってくれない？ノクトの協力がどうしても必要なんです。プロンプト needs something tomorrow morning. Huh? Need to do something for me to do. あ、別にいいけど。おお、マジで？ありがとう。じゃあ明日ね。なんだろう。What could that be?セーブ中。Now saving. 別行動クエストに挑戦します。目的地から遠く離れることはできません。Alright. Challenging on another quest. はい。However, you will not be able to leave、the destination area. はい。で、どこ行くんだ？ Party out. 俺、huh. もっと写真撮るの上手くなりたいからさ。はい。かっこいいノクトを撮る。なんだそりゃ。ってのに挑戦したいんだよね。は？すでに十分かっこいいだろう。王子の写真が撮りたい。撮影に最適な場所に向かう。はい、あ、場所へ向かう。はあ、So prompt want to to upgrade his photo skills. So he wants to take Noctis photo. はい。Sometimes they have like these special quests that randomly just pops up. Okay, so looks like this is the destination. はい。うん、いいね。ここにしよう。じゃ、ノクトはかっこいいポーズしてね。は？ポーズ？ポーズ？は？ How？ Oh, circle is a pose that looks cool. X is、男前なポーズってなんだろうな。 Muscular? I don't know. Muscular pose. And square is handsome なポーズ。 Handsome pose. Triangle. イケてるポーズ。三角はイケてるポーズ。イケてる？ん？イケてるってなんだろう。イケてるもクールなんだけどな。I don't know how to say this one, butIt's cool. Posing. Okay. Wait. Wait, cool. Cool. Wait. Muscular? Is this muscular? Handsome? Another one? Cool. Ah, これかっこいい。Wait, cool. いいね。Wait. もう一枚。はい。チーズ。はいはいはい、ラスト1枚。ラスト、はい、とっておきのポーズ。ラストワン。あー、できてないじゃんこれ。うわ、ひでえ。あー、じゃあもうこれにしよう。もう1枚。はっ、はい、クエスト completed。王子の写真が、いい写真が撮れたよ。でか、それ何に使うんだよ。え、あ、実はさ、ルナ・フレーナ様にお会いした時に渡してあげようかと思って。じゃあまあ別にいいけど。
おかげでかっこいいノクトが取れたよ。ありがとね。次はかわいいルナフレーナ様を取ろうっと。ちょ、おい。よっしゃ、目標達成。俺のおかげな。そうそう、ノクトのおかげ。So Prom just said that he wanted to give the photos to Luna Flair when we meet her. However, Prom also said that he also wants to take Luna Flair's photo, and Noctis got a little upset. So, anyways. はい、ということでね、本当はね、この部分カットしようと思ってたんですけどね、ちょっとしたね、こういったイベントもあるっていう、紹介も、なったので、このままちょっとね、続けたいと思います。途中でね、喋るのやめなくてよかったなと思いましたね。はい。Yeah, actually, I was going to, cut this part and, jump straight back to, Sid.But, since, this random, event occurred... Oh? What did I do? Let me do that. Oh. Okay, let's do it. I'm gonna use this part. Fight! Let's go break. Fight! Let's do this. Ah, これだ。これだ。これだ。Got elixir. One more. Should go back to the car. Fast travel.まあね、ちょっとね、新しいエリアに行けるんでね、ちょっとワクワクですよ。はい。アロドライブ。クエストこれ選ぶか。アロドライブ、ジュースフォンクエスト。ファストトラベル。It's close, but it's okay. It's only 10 gil. まあ、あとね、実際はですね、前回のところからクエストとかサブミッションとか、かなりまたやってます。釣りもそうなんですけど。イリスの出料理楽しみだな。それは聞き捨てならないな、はい、いやイグニスのはもちろんだけど女の子の料理ってのがさ。 I was just saying that since the last video where I left off Idid some quests, sub quests, did some mob hunts. Actually, I did a lot. I think I spent like 5 hours or 8 hours on doing all those other events. And also upgraded my levels. I went to dungeons and did mob hunts and did fishing, all kinds of stuff. So.Yeah, it was a long way to get to this point. なのでね、ちょっとね、時間がね、だいぶかかってしまったんですね。うん。まあでもね、そういったことをやるのがね、もうこのゲームの醍醐味ではあるんですけど、まあでも実際はメインだけをお見せしていきたいので、まあ実際他のサブクエに関してはですね、皆さんやってみてください。I didn't receive a call from Sid. よし、楽しみに待ってな。はあ。シドから連絡がないと思ったら来なかったな。あ、マーレンか。はい。ああ、I'll have two carrots。ああ、検証ができないですね。様子を見る。土が痩せているため畑を使うことができません。土が凍えるまで時間がかかります。旅をしながらまた様子を見に行きましょう。なるほど。So the soil needs to be nutritious. So I cannot plant seeds in a row.
So I have to wait and then come back here, and then I'll be able to plant more seeds. なるほどね。前よりイグニスの方がすごいことになってんぞ。じゃあいいです。うるさいぞ。And that's that. I should be moving on then. はい。船でオルティシエに向かいますか。出航するとしばらくルシスには戻れません。またレンタル中のチョコボは自動的に返却されます。はい。So it says, would you like to go to オルティシエ on a ship? If youdepart, you will not be able to come back to Lucius or Lucis, which is this area, for a while. I won't be able to come back for a while, okay? Also, the chocobo that you are renting right now, will be returned automatically. Hi. Okay, so I should be heading to Orutishie. Hi. 行きましょうか。お、お返事が来ましたね。 What did Luna Flare wrote? I'll be waiting at Orutishie. I'll be there as soon as possible. We are preparing. I got it. Okay.I'll be there as soon as possible. すぐ行くから。お利口さん。I was going up. 上に行くんじゃなくて下に行くんですね。まあそっか、そりゃそっか。うん。Yeah, of course, what I was saying, I was going to take a ship, I mean a boat, so I should be going down. お。ノクティス様、ちょうど将軍も来てますよ。将軍？ The general's here.ガリアもオルティシエに行くんですね。おお、So I could take the car. He said, well, Regalia is also coming to オルティシエ. So, I'm able to bring the car? 乗るんだね。はい。ノクト、もう出発だね。ザキちゃんとレガリアも積んだよ。ああ、やってくれたんだ。ありがとう。レガリアも一緒なら向こうでも安心して旅できるね。壊したらシドさんに怒られるぞ。はいはい。ザキちゃんとレガリアも積んだよ。はい、OK。The General。おお。言いそびれていたことがある。何？すまなかった。陛下を守ることができず、何もかもが至らなかった。俺の力不足だ。お、守りようがなかったってな。ね、分かってやってくれ。別に分かってるし。ただな、仲間は大事にしてやれよ。してるし、いくら結果が変わんねえとしてもだ、抱えたもんを話してくれねってな、つらいもんだ。お供が護衛じゃねえってのはそういう意味なんだ。頼れよってな。So the general apologized that he wasn't able to save the king.
And Sid said, please understand. It was hard for him to deal with, and it was almost impossible. But at the same time, Sid also said that it's hard. It's harder to know that the king didn't share his information. Hi. So he also said that Noctis should rely on his friends. They're not guards. They are guards, but they are friends. 戦法が大いに越したことはない。これをやる。武器だけでなく魔法も使え。マジックボトル。マジックボトル。強力な道具だが仲間を巻き込むなよ。こいつを扱う役は先に決めておけ。強力な道具だが仲間を巻き込むなよ。こいつを扱う役は先に決めておけ。So he said use the weapon and also the magic. これまた本ですね。Okay. こっち側？あ、あるある。High potion. Okay. あ、洞窟すげえな。あ、かっこいい。クルーザーだ。こっちは？ Nothing back here. How do I get on board? あ、OK。話す。準備できてんだろ。さっさと乗るな。はい。Quest completed. 異国の地へ。Going to a foreign area. Country. ロサ、必ず帰ってきてください。王様。ああ、わかった。タルコット、just call me. Come back soon, Your Majesty. 船出のトロフィーゲットしました。That's why it was in the Japanese parentheses. It says 王様 meaning the king. Not the king yet, but that's okay. はい、chapter end. はい、こちらで終わりですね。写真はまあ、ああ、いいですね。この辺保存しておきますか。Save this one. ああ、これもいいね。The old photo. おお集合写真だ。おお、みんな笑ってる。あららら。兄弟です。あ、保存するには容量が足りません。はあ、じゃあいいです。ああ、なんかこういうのもいいなと思ったんだけどな。まあいいや。Don't have enough, storage. Gotta, go to the album and, delete the photo so I could, save up some space. はい。Chapter 9. それぞれの使命。ノクティスはみんなに見送られて意気揚々と船出する。表向きは、水神？水神の？力を授かり帝国を倒す力を得るために内心ではルナフレナとの再会を少しだけ期待しながら So this time, yes, I am going to seek the power of the water god to beat the Imperials and at the same time he is also looking forward to see Luna Flare はいということですねいやー楽しみですね。あ、結構遠いですね、オルティシエまで。Looks a little far to get there. あー、なんかあんまりこう、なんでしょうね。ほう。ジュレイル広場。あ、こいつ。花嫁姿、見られなくて残念だったな。
水神討伐の準備随分と慎重だったね。軍動かすの結構大変？いらん心配だ。まあ異国出身の人間なんてって頭固いのもいるからね。ルナ・フレーナ様には会えた。いや、あの人も食わせ者だな。適当なこと言って、何にせよお兄様としては討伐を急ぎたいだろうけど、俺神話に詳しくてね。スイット・オルティシエ、アコルドに入国する。おー、海だ。なんかこういう船で旅してみたかったんだよね。インソムニアにいたらなかなかこういう機会はねえからな。どこまで行っても見える水平線、なんかすごいよね。神秘。オルティシエまではたっぷり時間があるからな。好きなだけ感動したらいい。船が着いたら他の国なんだよね。ああ、なんだか不思議な気分だな。やっと当初の目的地に着くってわけだ。苦労したよな。だが着いて終わりじゃない。今度は水神なんだっけ。どんな性格の神様なんだろうな。神話では気性が荒いとされているが、相手がどうでもやんねえと。ルナ・フレーナ様も頑張ってくれてるんだもんね。再会楽しみでしょ、ルナ。うん、まあ無事かどうか確認しねえと。ああ、まずはそこからだな。帝国領だってのがちと心配だ。心配って、ルナ・フレーナ様。ルシス襲撃の目的の一つは指輪だ。相手がルナ・フレーナ様とはいえ、あの国がどんな手に出るかわからない。指輪がなきゃクリスタルはただの石だからな。ああ、そっか。でもなんで指輪はルナ・フレーナ様か。状況から考えると、王都で陛下が託されたんだろうと思う。ずっと指輪を守りながらオルティシエにか。水神の方も大事だけどな。まずは会って解放してやんねえと。そういえば帝国軍のレイブスだが、あ、彼の腕が義手だったのを覚えているか。ああ、覚えてる。王都襲撃の中で失ったそうだ。だが同時に何か得意な力を手にしたという。力だとすりゃ相当なもんだな。いきなりテネブライ人が将軍に抜擢されてんだ。力って言ったら、正直人とは思えないほどだった。カンナギの一族だからかと思ったけど。それもなくはねえだろう。だが確かに尋常じゃなかった。あいつにも何かあったってか。そしてこれはあくまで噂だが、奴は今陛下の剣を携えているらしい。私の？そいつはどういう？王様のお墓と同じってこと？わからない。だが王家の力と関連はなさそうだ。何より使っている様子はないと。うん、力を手にした割には最小に頭が上がらねえし、その陰で敵の形見を大事に持ち歩く。どういうつもりなんだろう。水神のところにもやっぱり帝国は来るよね。可能性は多いのだ。奴らが巨神を襲ったのは六神の力がノクトへ渡るのを防ぐためだ。あの時は先に着いたんだよね。案内があって。あいつどう動くんだろうな。最初の目的はわからない。レイブスと会った時も俺たちを見逃してくれたけど。なんかムカついたけどな。結果として助けられてる気はするが、言うほど善意でもねえって印象だ。また来るのかな。会いたくはないな。嫌ってるよね。不真面目なやつだからな。違うんだ。グラディオも言う通り、彼には善意でという印象がない。手助けされる状況に陥るたび非難の目を向けられている気がするんだ。まあ言われれば。考えすぎじゃない？かもな。だが油断はできないと思ってる。まだつかないかな。なんだ、飽きたのか。だって見渡す限り海しかないじゃん。さっき
見渡す限り海ですげえとか言ってたのはどこの誰だ。親父の指輪はもうすぐ帰ってくんのか。ああ、オルティシエでもらう。よかったな。王家の誇りなんだっつってたぜ。あ、親父は王家の思いを背負うって覚悟がいる。この手がそれを光栄に思うってよ。王になった顔ってのは写真でしか見てねえがな。陛下の即位式には出なかった。その頃には外にいたからな。でも呼ばれただろ。お前の親父とは旅の最後に喧嘩別れしてんのさ。そうなの。だが連絡を取り合っていると。数年後に和解はしたさ。だが一度も顔は合わしてねえ。出向いてありゃよかったな。ま、今さらだな。レガリアは積んでるが、しばらくはオルティシエにいいんだろう。ああ、そうなると思う。うん、整備だけはしとくぜ。シドニーが見てたからな。大していじるところもねえだろうが。シドニーの腕認めてるんだね。まあ、ガキの頃から苦労した分成長したさ。え、苦労って。親御さんの件か。つらかったろうよ。親が死んだのはもともと分かってからだからね。今じゃ能天気に見えんだろ。まあ明るくっていうか。あれや、本人の努力だ。オルティシエには何度か行ったことがあるのか。うん、行ったってない。一度ただしばらく滞在した。どんな町。でけえ町だ。そんだけかよ。大田とはいろいろ違う。ざっくりしすぎ。異国の首都だからな。一言では絞れない違いがあるはずだ。いい経験になるだろうよ。だいぶ話し込んだが、そろそろオルティシエに着くんじゃねえか。ああ、もうすぐだ。天気がもってよかったな。着いたらまずは宿を探そう。なんで難しい顔。いつものことだろ。まあ心配してんだろうよ。野宿でいいなら構わないが。宿じゃねえが、知り合いの店がある。おお、ウィスカムって。親父とも旅したやつだ。もしかして工場にあった写真に写ってた。そうだ。店は、あ、メシ屋だったか。まあ顔出してみな。ああ。で、なんてとこだ。なんつったっけな。マーコ、そんな名前だ。へえ。まあ探してみな。昔話の一つでも聞けるだろう。水神を目覚めさせる儀式を行うことについては演説の中で説明すると政府を通じて発表がありました。電波入った。一時は死亡されたという情報も流れていたルナ・フレーナ様ですが、この演説で調印式の襲撃事件以来初めて公の場に姿を見せることとなります。ルナ・フレーナ様の演説らしい。おお、また世界が活気づくわ。ようやくお会いできそうだな。ああ。そこの船、通行証は？え、通行証？慌てんな、ちゃんとある。おり。ずいぶんと古いな。まあいい、行ってよし。あらかじめ準備してねえよ。30年前のだ。古いってもそういうことか。まさか通るとはね。そんなもんなのか。
はい、着きましたね。 So I am at スイートオールティシエ。あー、いいですね。ここあれですね、モグチョコカーニバルがあったところですね。 So yeah, it looks like this was the place where the carnival was held. So it's all nice. So I finally get to come to this placeSo, to explain what happened, Ravus, is in this city, the general, Imperial General, Ravus, who is, the brother of Luna Flare, is already here, and, they are, preparing to destroy, the God of Water, So they are trying to avoid Noctis to receive the power of the god, like they try to do at the meteor, the big giant, the Titan. So, but that was before the Imperial Army arrived, so I was able to receive the power. でね、まあそういう、まあ経緯もあって、でまあ、ついにここに来て、水神の力ですねをゲットするということなんですけど、まあ、どうなるんでしょうかね。 So, and also, Wiscombe, if you remember or if you have seen the king's, what was that called? なんだっけ、あれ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 、あれですあれ。the other Final Fantasy game, which was included.What was that called? Just a minute. So in that game, Wiscombe was in it. And Wiscombe is, was a friend of the king. The King's Tale Final Fantasy XV. Yes, そうだ。King's Tale ですね。に出てきた Wiscombe が出てくると。いうことですね。まあちょっとそれはね、本当に楽しみですね。で、なんかメシアやってるっていうね。で、マーゴって言ったらね、このミニゲームでもですね、モグチョコカーニバルのミニゲームでも、出てきて、ウェイターの、アルバイトをするっていうのがあるんですけども、ちょっとそこね、ご紹介できなかったんですけれども、そこもですね、まあ、登場するということですね。So Wiscombe is a friend of the king, who was also one of the party of in the King's Tale, and it seems like he owns a restaurant or a bar in this city. So I should go talk to him and get some information. So, anyways, I think it's a good time to stop. この辺になるんですかね。そうですね。時間的にもいいですね。なので、本日はここまでということで、次回またお楽しみに。Alright, so, I know I want to discover, the city, inch by inch, but yeah, I'm going to stop for today and I hope to see you guys on my next video. Alright, take care guys. Bye.